Once there was a love. Once there was a love. Programa apakay tampukan tinagduduma apakasaritaan ni Ayat. Ayat, ang nagbalina na paset tinapalabas. Asaanen nga agsubli iti kaanuman. Ngam iti barukong anagumukan ni pamateg. Agnanayon ti bara ni Ayat. Sumantak tinapalabas. Ket masapuyot ti puso amang lagip. Nga iti na minsan. At damaysa nga Ayat. Once there was a love. But that was long ago. Don't forget to like and share and subscribe to this YouTube channel and hit the bell button. Naimbag nga oras yu amin gagayem. Isagot mi kada kayo ti pakasaritaan ni Ayat ang napauluan. Obligasyon. Tampok dito'y programa tayo. Once there was a love. Ay na, ay hapaw. Nagsakit-lakit din ay ato'y sikit kaw. Ay, talaga alakaya kaon. Ay na, ay. Ala, aginanak kalakay, tamang isang anak iti danom apagdirambus mo. Saan na mabalin nga agaramat kay tinalamiis adanom, tamang nga numapas maka. Agmalmalam nga may nga dakay jay talon. Ay, alaman nga ron milay. Tabarang makaginawa, apa man na makadiramusak. Agatling utak nga minan. Anya ngay nga rudlakay, aganos ta ah. Di mo mo't ngamin kaya't akuyugan na kang agtalon ni Junjun. Ay namiling, naganusunay di apo ko ta, tapno agtalaon. Diyak kaya ta marikatan ni Junjun nga apo kaw. Day tangarod kat, iso ako nak nga aganos ta. Ay wan, ni Jaws, ayan na. Di pa'y simang paglakay. Amang ano ag-overtime mananday jay. Ay, malang nga ro din miling. Mangidadangkan iti danom nga ramata, tapno makabungguwa kaon. Tanay, napigpig, kita kaon kapoy tagmalmal mapanagtrabaho kajay talaw. Anya ngay, Fernan. Kada kayo nga kakabsat, si kalangan ti sana nakapagdesisyon. Auntie Hilda, Di mo ko man urayan aguraan da kadagiti kakabsat mo. Gapulang tadi ka umanugot ang mailako ti tawid mo apasat ti dagayo. talagang amin na Jack kayat nga ilako ti tawid ko, auntie. Dahil kailangan ti pakalaglagi pakadagi ti dadakkel mi. Ngaman anom ngay mo ti sang kabasit apasat ti daga. Kan ba isa? Saan akayat agatangan ti bayer ti dagayo no saan ang mairaman ti pasat atawid mo? Auntie, Iso nga agpanunot kan kanakan. Di mon panunutan dagiti nagawanan adadakkelyo. o na yun, Auntie Hilda. Nagsasaw kayo. Kaslasan nyo akabsat dahi di tatang. Ay na Fernan, saan na dahito ti umno akanito ti panagdrama. Agdesisyon kakit din. Iti kanito ang makasapul iti sabali adaga magatang di bayer ko. Marigatan kayon ngagsapul iti manggatang iti daga na tawid yung agkakabsat. Sigurado akagura na kantun dagiti kakabsat mo. Makamuha ko na makisarita kadagiti kakabsat ko, Auntie Hilda. Basta ita, jakayat nga ilako ti tawid ko. Takas iti nakunakon. Dahil langan ti pakalaglagi pak kadagiti nagawanin adadakkel mi. Kaasimat ni Lolo, nanang. Masyanak kan ko, ana. Apay ngamin ay anak ko. Anyat na pasama ka ni Lolong. Nabambannog anak talon. Nasakit ka no ti sikat na. Ay, kasano asaan ngagsakit ti sikat na ngay. Kat adan edad ni Lolong. Kung nagtumot namin kan kwa na asaanan ang makitalon pay.
nga masapol ka numat nga agtrabaho. Kunak nga ro datulungak no mapan digitalon, nanang. Ngam di namat ngamin kayat. Saan nga minakayat ni Lolo mamarigatan ka anak ko? Ipatpatag na ka ngamin. Isuda ka ni Lolam. Nung kayat katulungan ni Lolo, nanang. Tapno saanan ang marigatan. Narigat tagtalon anak ko. Iso asyak, say-saya atat trabaho para kada tayo kada lolo kan lolang. Kayat ko ngamin ang makaadal ka anak ko. Diyak kayat ang maipada ka kanya. Asan anak kalpas, gapoy ti... Gapoy ti anya, nanang. Awan anak ko. Ala, maturog takit din tan eh, rabiin. Masapa ak pa inton bigat. Tas sumragak manan iti pagpapaayak a restaurant. Fernand, anya ka kadi. Mga no makita nak ti boss ko makisarsarita kan ka. Sigurado ang maong tanak. Umanugot ka kami ng itaawis ko kan ka. Apa man namalpas ti trabaho. Imbagak matengken ka. Ang mga no mapilitan na overtime na ado ti customer dito restaurant. Pangasim, Joyce. Umanugot ka ko man. Manumot lang nga maawis ka. Saan na karod asigurado, Fernan? Ang mga no adon tuket dito umay mga inton malam. Sigurado apag-overtime manda kami. Maminsan lang, Joyce. Di nakadikasyan. Fernan, Alan, pangasim. Saan ka pumanaw dito aging di ka umanugot iti awis ko kan ka. anya? Kayat mo ka di ang maong tanak na makita nak ti boss ko? Jack kayat. Ngam na day talang ti pamuspusan tapno umanugot ka. Makamo ditan. Anya? Umanugot ka kaminin, Joyce. Pangasim ko ma. Alaman na angan. Ay, sikat talaga, Fernan. Oh, di mo ibabawi day ta, manugot kan. O may kasukunan inton malpas ti trabaho. Naimbag tanaranaan ka, Ilyong. Nay, si kamagayam kakang Hilda. Ay, di nak manawagan iti kakang. Di ka lamaryak mo titikas nga awag mo kanyak. Nay, anya nga rin iti-iawag ko kung ka. Awagan na iti Doña Hilda. Nay, pangawagan ka nga iti dunya kat saan ka mo't-abak na. Ay, basta, awagan na iti Doña. Nagadulakit din nga ibagbagam si ka Ilyong. Alaman lang ngayon, Doña Hilda. Kasta! Ay na, nagmayatan adang ganti kasta nga awag mo kanyak, Ilyong. Anya nga binayat ti masapul mo kanyak. Aywan gayam. Di ba't ar-arman ti ka nakak jay disgrasyada nga anak mo? Ay, unay matan ti kasta pa nagsasaom kan ni Joyce nga anak kaw. Ne, apay nga agreklamo ka nga'y katusto mo timbagak. Di ba't disgrasyada dya anak mo? Iso nga roda na nakabalasang. Di kag sanay tinaunag tagpay so ti ibagbagak, Ilyong. Ibagam man ijay anak mo. Talukuyan na ti kaanakak amang ilakon iti tawid na daga. Tapno umanugutan. Apay kumagay nga aramidak na ita. Ta sigurado akabaalan ni Joyce kalukuyan jay maag akanakak. Iso nga ibagam ka ni Joyce, talukuyan na ni Fernan amang ilakon iti tawid na. Ay, talaga na alas ti tapas ti dila na Hilda. Agim babak nang ngam kapadpada matlada tao nga awan makukwarta na. Ala, bye-bye amon da dya Hilda, bakit? Di mo ni kaskasa. Masurunak lang amin iti kastaan na istoryam. Nagsasaw na dya Hilda, kunamlan awan ti pakapilawan na. Un nga raud. Ang bye-bye amlatan. Saan ta nabasol ti basol na?
Sa bagay. Kat, panggap mo nga raw nga idanon ka ni Joyce timbaga kang ka ni Hilda. Ay, saan bakit? Awan lat panggap ko ang idanon ka ni Joyce itikid daw da Hilda. Diyak kahit ni ramraman da Hilda ta anak ta, itanyaman na mapaspasamak kadakwa da ngagkakabagyan. Ay, rumbag laang Kan may sa, uray no agar-aram ni Fernan iti anak ta. Saan arumbang makibiyang ni Joyce iti pakasaknan ti pamilya ni Fernan. Husto day ta nga imbagam bakit? Isuasaan ko nga ibagbagakan ni Joyce tinaibagakan niyak ni Hilda. Ay, pulos mo ta. Hanggang kasanon ngay, no kagura na kaday di Hilda. No maamuan na adi mo indanon kan ni Joyce tikid daw na. Di agungot lata. Awan baby ang kukangkwana. Kaanong aklonom ti daton kong ayat, Joyce? Una yan, day tamanan ti idagulit mo kanya, Fernan? Joyce, anya ti kayat mong aramida. Tapno mapanag nagkakanapod no akin ka. Fernan, Ay ayatan ka, Joyce. Among dayta. Sapay la ko matapat siya nak. Kaya't aklonon nakmatan. Fernan, among noan niya tinapalabas ko. Dayta ti makagapo, no apay ang mabuto nga kang agayat manan. Tamangan no masakitanak iti may kadwa agundaway. Saan nagpapada ti lalaki, Joyce? Saan nakakasita ama ni Junjun nga anak mo? Ay ayatan ka unay-unay. Kasanon ti anak ko. Saan mo mabalin na siya klaon ti ayatam, Fernan? Nang runak at sigudan nga among nga ada anak ko iti kinabalasan. Amin na napataggan ka. Ipatag ko. Fernan, Day tatagpay so, Joyce. Ipatag ko kaspod nung anak ko ni Junjun. Sapay la ko matapat yun, nak. Iso pang ngasim ko mataklunan nakmatan. alaman laangan. Wanan, Fernan. Ha? Anya ti kahit mo asawan, Joyce? Wanan ko nakmat. Aklo na kong ti ayat nga idatdaton mo, Fernan. Nay, kunak manod dala ang ditarubayan ni Lolo Junjun. Katuan mat lola, agpakpakan la itay kadagiti tarakon na manok. Nay, awan mo tapok. Itay payasap sa pulag. Anya? Ni, sa dino ngay tinapanan ni Lolo no awan di taro bayan. Ay, diyak ka mo Inak ko masapulan. Ngamawan pa'y mat ni nanang mo akadwam dito'y balay. Saklangan ti mapanmang sapul kan ni Lolo, Lola. Ay, saan na dapok? Nagarbis itay. Nagalis ti dalan. Napanan nga ta ni Lolo. Ang dalahang itay di taro bayan. Amangan no imalatiw iti ayan ti gayem na. Ah, itayan ni Lolo Teryo kayim na. Ay, nga ta, apok. Manya ti kunayo Lola, saklangan ti mapanmang kita kang kuanay jay. Ngam apok, amangan no anya ti mapasamaken ka. Kabailak, Lola Miling. Saan kayo magdanag? Basta siya kung ti mapanmang kita kan ni Lolo, ayan da Lolo Teryo. Ay, nagkalis ti dalan. Nagarbis nga minitay kahit. Ay, inayadaklatan ti magna, tapno makaawi da kaun. Sa apay jak impakada kan ni bakit amapanak itayan ni Teriao. Ang sana bale, ilawlawag kung tulangan kan ni bakit, no apay ajak nakapagpakada. Lolo Elio! Ah, ni Junjun nga apok day ta. Ay na, Junjun! Apit! Anday ka! Anday! Ay, anday ka! Anday! Apok! Di kang taray nga umasinag kanyak! Nagalis tinalan! Ginayad ka! Apok!
Intulod na ka man ni Fernan, anak ko. Naimbag, tada ka na yun amang kuyog kan ka. Wan, nanang. Nanang, kayat ko ti agpudno kada kayo. Nay, anya day ta, anak ko. Diyak kayatan ti agilimod kada kayo. Akas iti inaramid ko idi. Joyce, anak ko. Inaklon ko ni Fernan, nanang. Agayan ayat kamin. Ay, kasta ka day. Wan, nanang. Sapay la ko mata maawatan dak. Apay kumaadi ka maawatan, anak ko. Nahustuan ka ni ititawan. Mamati ak ananad kaitan. Saan akas idi ka ubingam anadursok ka. Wan nga ron, nanang. Naimbaglakit din taman nakaawat. Kan manang ipatag kayo ang naganak. Tano saan? Ang mga nusandak nga inawat, idi nagpasngayak abalasang. Nagdayta ka manan. Sabali manan. Lola! Ha? Ne, Junjun, anak ko. Nagapuam. Kan apay akas na tilangam. Apag isutandakan, nanang! Lola! Ni Lolo! Naigalis kat na ito bakti patong na! Anya? Ay, Diyos ko. Ay, kat. Ayan ni Lulong ngay. Inarayat ni Lolo Terio agayim na! At day di balay dayta, nang masapula mapan kayo ijay, tamarigatan ni Lolo. Madlaw ang nasakit tinay pakpakapatong na. Ay na, ay, mabit lang na ron na. Nanang, siya kundi mo man mangkita ka ni Tatang. Dito'y kayulangan ka ni Junjun. Nagalis ti dalan, tanagarbis itay. Iso siya kundi mo pan ijayan da tata teryo. Anay ko, anak ko, anay, ay, talaga napalalo ti sakit ti patong ko, anay pakpak, anay ko. Iano siya biiton Tatang. Tanapan inayaban ni tata teryo ni kaambu amang ngilot. Unay kat naminan, aya, tsak lakit na ganadan, amok mo't anagalays. Ala, di yung sidiran ti Baguio, Tatang. Iano siya laangan. Ay, ni Junjun ngay, nakahawid malakadaan at talgad. Uwan, Tatang. Isungaro tinakamuan mi kan ni Nanang itinapasama kada kayo. Ay, unay naya, anay ko, naot. Nakaro lakit titipan na kaitupak ti patong yo, idi naigalis kayo, Tatang. Iso akas ta. Huwag nga ron, anak ko, anay ko. Sana bale, taapaman asumangpot ni kaambo amang ngilot. Mabang-aran kayong ton, Tatang. Ay, ang taraw kang nagitimanawag. Dak nakaturog ka na imbag, tanawtot di patong ko na ipakpag. Ay, uray na ilutay. Marik na ka na sakit lata. Ikagumakti bumangaw. Tamasapo la mapanak ijay talaw na. Anay ko, anay ko, ay na, anay. Ilyong. Anay ko. Apa yun? Namilig, bakit nagsakit? Anay ko, diyan ka balan ti bumagaw na. Nagsakit ti patong ko na ipakpak, hindi kalman. Apay namin abumangon kaya. Sa dino ti papanam. Masapod mo ti danaw. Siya kung ti mapan mga lalakay. Saan? Saan nakamawaw? Bakit? Bumangon ako man tagsagan ak amapan ni Jetalaw na ay na nagsakit ti patong ko. Unay kanilyo. Saan ka pa namabalin ama pa ni Jay Talon? Iyan na namday na patong mo.
Isukano ti imbiling kan ni Ambo amang ilaw. Wen, bakit? Ang asino nga iti mga sikaso ka dagiti mula iti talaw no jak mapan. Ay, por Diyos ka matilyong. Saan mo pa yapanunutan dagiti mulay jay talon mo? Iyan anampay day ta nailot apatong mo tapno agimbag. Saan ko ba natangkan ti ulong? Mapana ko nagtrabaho, anak ko. Bantayam ni Lolom nga ilyong ha. Nang runa numapan makitsenda ni Lolam amiling. Wen nanang, di kay agdanag. Sakti makamo kan ni Lolo Ilyong. Bilinan ka na imbag yun, John. Amok ani Lolom laang ti kaayayam ken kagingin-nantil mo diti balay. Di mo pa'y lagantilan ita ni Lolom, tadaan na yan na. Di mat nailutan ti patong ni Lolo anay pakpak, nanang. Wen, anak ko, ngam saan pa'y anaimbag day jay. Kinapudno na, umaymot laang dito'y balay na madamdaman ni Kaambo amang ngilot. Tailutan naman ang tipatong ni Lolom. Kasta ka di, nanang. Wen, anak, isoasi ka, di mo sutilan ni Lolom, tama nga numakutim tin ay pakpakapatong na. Wen nanang, di kay agdanag. Asi kasukit di ni Lolo. Rumbang laang, anak ko. Tulungam tumutan ni Nanang, apaman ang makapalengke. Wen nanang, di kay agdanag. Ken aywanak ni Lolo. Nasayaat no kasta, anak ko. Alang arudan tama panak matan. Diyak kayat ti mala daw iti pagpapaayak apakanan. Pangaasing Fernan, di na ko mapilitan a sumurot kan kaita. Masapon ng trabaho ak. Tasayang timatgadak no saan nakasumurak ita iji pakanan. Joyce, ura ita lang abigat ti panagkuyog ta. Adala kayat ko nga ipakitakan ka. Sumrag ka mo't lang numalam. Anya nga minti ipakitam kanyak aya. Saan ka diya mabaling nga itantanday ta? Kayat ko ang makita mitan. Iti kasta, maamuak na net reaksyon mo. Pangasim, Joyce. Ikarik, saan tang agmalmalam iti papananta? Makastrag ka mo't lang iti trabaho numalam. Agaf day ka. Si Kamot. Apay nga itapay nga iranam ti agawis, Fernan. Sayang ti... Saan ang masayang, Joyce? Tamamati ak. Maragsakan ka iti ipakitakan ka. Alan, umay kan. Iti kasta, maitulod ka mo't lang iti ayan ti trabaho, sakbay ti pangal daw. Alaman laangan. Ngam, ikarim nga half day laang Sumra kak iti trabaho kiji pakanan inton malam. Wen ko naklang arudan. Ala, umay kang arudan, Joyce. Lolo, ibagam kanyak no mabisin kan Ken no anya ti masapul mo, tasyak ti mangyawat kan ka. Awan namin ni Lola, tanapan na kitsinda. Ay na, John apog. Naimbaglakit din tanda ka. Ay na. Nasakit ka dilat tati patong mo anay pakpak, Lolo Ilyong. Wen, apog. Ay na. Naot-ot ti patong ni Lulom. San abali, Lolo? Tagimbag tumot lang dayta. San ka di? Sapay la ko maapok. Tanay, awan mga sikaso iti dagasok-sok kayak nagnanayon ang kastuyak. No kayat mo, Lolo? Siyak pa'y lang timapan mang sibog ka dagiti mulam iti talon. Anya, ay saan aapok? Hindi ka mapanijay. Saan arumbang kasi ka timapanijay talon? Saan mo akabailan timapan ijay, Lolo? Saan mo maasikaso dagiti mulam? Isasyak pa'y lang, Ay, saan apahok? Naganus ka launay. Diyak kaya't ang mapadasam tirigat agbalin aman nalaon. Saan mo't anarigat tagsibog iti mula? Saan ka di, Lolo?
Makitak tar aramidom na ikoy-kuyong nakajitalon. Kabailak tayo jay. Junjun, apo, denggenak, sana sinsinan na trabaho talon. Kas itinakon-akon. Ubing ka pa'y laeng. Naganos ka pa'y laeng, Junjun. Kan may isa, isungar aramidin ni nanang mo ti amin, tapno makaadal ka, kat sumaya at ti masakbayam. Obligasyon na kang amin, nga anak na, anay ko. Lolo? Isuasaan mo kuman nga ipilit ti kayat mo, apaw, ha? Dakil na tulong mo kanyak, ti kastoy panangas asikasom kanyak ita. Basta saan mo napakibiyagan ti trabaho ko dyan talaon. Sana balay, tamasikasok mo't lang dagiti mulak jay. Apaaman nga gimbagak. Dahito iti paset tinagatawid ko, Joyce. Nalawagayan, Fernan. Anya ti panggap mo nga ramidan dito eh. Kaya't ko tagurnong. Tagpatakdera kiti balay dito eh. Mayat day ta panggap mo. Napintas day ta, Fernan. Ti ipatakder ko a balay dito eh. Isunto ti pagnaidan ta. Into nagkalaysatan. Ha? Amom ngay ayatan ka unay, Joyce. Iso akayat kong agbalin na napintas ti masakbayam iti sidong ko. Fernan. Kasanon ti anak ko? Amo mga adda anak ko. Siyempre, kaduatan ni Junjun Alangan mo't apanawan ta iti sidong dagiti dadakkel mo. Fernan. Imbagak matankan ka. Ibilang ko apudno ang anak ko ni Junjun. Amin nga ipatpatag mo, ipatag ko man. Kasta ti panagayat ko kan ka, Joyce. Agyamanak, Fernan. Agyamanak tamaklonak nga uray may saak a disgrasyada. Ay ayatan ka, kunak manen. Anyaman tinagdalanam. Di napalabas mo. Saan nga agbaliw ti panagayat ko kan ka? Ay ayatan ka unay-unay. Ay na, miling. Diyak kabalan nga ibturan ti ut-ut amarikrik na gapoy ti naipakpak apatong kao. Anya, ay hindi mo tinilot na kabanan ni Kaambaw. Imay dito'y balay saan aya? Wan, miling. Kaslakit din kimbaro terikrik na. Imbes ko mamakaginawa. Saan may tanakarkarukit din nga imot o ti patong kao. Agramaram pa yung naging gay ti sikat kao. Anya. Day katagpay sumiling at anay ko. Na. Diyos ko aya. Nag-ut-ut. Ay, tsak kabalan niya ibturan, miling. Ay, aapay nga tangay. Tsak mo't amuno apay, miling. Di pagtanagak. Tsak mo't may kutit sakak. Anya. Day tatagpay sumiling. Isa pa nagkunag sa anak labas ta na blow hindi na ipakpak ti patong ko. Ang mga nuwad dapay nakarkaro na pasamag kanyag. Ay na, Diyos ko. Ay mamakak mileng. Ang mga nudya ako nagsubli ti normal. Ang mga nagbali na kung ngay nutay. Anya, ay for jokes. Mabaling ka di Ilyong. Saan ka kumangag sa uiti kasta? Anya ka din day ta nga ibagbagam. Diyak lang malaptan ti bagik ngagpanunot iti kasta mileng. Takas iti nakunakon. Malaksid ana unay ti patong kan sikat kao. Diyak pa yan maikot ay ti saka. Kaanay kao.
there was a love. Oh, adayta. Adata ni ti batog ti pakana na pagpapaayam, Joyce. Agyaman na kiti pa nang itulod mo kanyak, Fernan. Awan na nyaman na. Oh, akan nagkakanayon ha. Si kati agad akanayon iti pa nagpasadam iti tricycle. Siya, adakla ang dita pakanan. Talagang agan nadak para kin ka, Joyce. Ngamin, ay ayatin ka unay. Agyaman ak, Fernan. Ala, mapan ka nga ro dun. Tamapanak mo dun dita pakanan. O sige. Kasi ti sigod, sukunan ka inton malam. Ang mga no ag-overtime, Mac. Nang runak at malama kon asimrek. At adda na rin nga sukunan ka, tapno da kadwang magawid. Mala, mapana kon. Apanas ka nga itulod na kita ayan daan tinenit, Lola. Awan nga mintik adwam amabati iti balay at pook. Ipan ko nga minan iti ospital ni Lulom nga ilyong. Ha? Apay nga, Lola? Di na kanu nga minan kabaalan ti ut-ut amarikrik nana. Gapo iti na ipakpakapatong na. Saan ka di pa nga gimbag ni Lolo Ilyong? Ay, jak ambo apok. Ti importante ita. Maitulod ka pa iti ayan da nenet. Kalpasan na. Agsumli akadagos iti balay. Taipan ko laangan iti ospital ni Lulom nga ilyong. Kumusta ti Riknam, ilyong? Ay na, pimipya ba sa itmelain? Nasamay tayong patumar na kanyak nga agas. Nasaya at mat. Ay, mabalin sa nga agawit tamiling. Total saan anaot-ot tinay pakpakapatong kao. Ay, saan pa'y amabalin, ilyong? Urayan tapay ti resulta ti x-ray. Ah, Ijay amaamuan, no anya talaga tinapasamakan ka. No na blue ka laang, wano anya. ay, oo na yan. Iso pa agastos na ikaw. Anyamot nga minay. Jaklakin nagan-an na dahin. Madayta ka manan, ilyong. Anya ka kade. Di mon sidiran ti bagay. Basta urayan ta ti resulta ti x-ray. Kano anya ti ibaga ti doktor. Ne, apay nga da kayo diti pag-ubraak, Nanang. Ha? Nanang, apay nagsangit kayo mo dun. Anyat na pasamak. Ay, na, Joyce, anak ko. In-hospital ko ti amam. Tanakaron ti sakit amarikrik, nana. Ha? Kat anya nga itinapasamak, Nanang. Sa dino ti ayan itan ni Tatang. Adan ijay balay. Inyawid kun kalpasan nga imbaga ti doktor. Akasaya aton no maopera ti amam. Diyos ko. Apay ang masapul ang maopera ni Tatang. Kasano anak ko? Saan mo't gayam basta bulo lang tinapasamak kan kuana? Na-fracture mo't gayam. Tito lang di amam. Anya? Diyos ko. Adon kan dito'y balayo, apaman na nakita ka nakaparada di tabatog ti paspasadam at tricycle, Fernan. Auntie Hilda? Kasarita ka manan kaanakan. Sapay la kumata umanugot ka matan. Sayang ti gundaway. Auntie Hilda, saan nang nagbaliw ti pangadan ko? Talaga ajak ilako ti pasat ti dagatawid ko. Ay na, Fernan. Talaga ka di adi mo aramatan di utag mo. Di mo madlaw, asaan da ka pa yan nakasarsarita dagiti kakabsat mo. Auntie? Natangkan nga minti ulo, miso amasurundakan ka.
Imbes sa mailakon tinatawid yu adaga. Saan? Tadi mo mat kayat nga ilako ti paset apan nakabagim. Anti, tawid ko day jay. Oran niya taramidak ijay. Mabalin. Tatawid ko kot nga rod. Saan ko matidaalapda na mangilako iti pan nakatawid da? Kasano nga rod ang mailako dat itawid dagay? Kati kayat dagiti gumatang. Buo agatangan dati daga dagiti dadakkelyo. Lading itag Auntie Hilda. Ngam awan ti pagbanagan dahi asaritaan tayo. Mapaay kayo lang ang mga lupoy kanyak amang ilako iti tawid ko adaga. Nanang, apay niya sana mabaling nga bumangon ni Lolo. Apay na kahit dalatan. Gaputa saan labas ta nablo ni Lolom anak ko. Adda na tukol ato lang na. Gapo iti pan nakaipakpak na. Anya? Allah, isumot lagay makanain nga ibagana na sakit tinaypakpakapatong na. Wen Junjun, kat maiparit kan ko na ti bumangon wen aggunay-gunay. Aging gasaan ang maopera. Anya? Maopera ni Lolo? Wen anak ko, masapul ang maopera ni Lolom. Tapno agimbag tinaipakpak apatong na. Kastagayam, nanang. Kaano nga rin ang maopera ni Lolo? Diyak pa'y mo, anak ko. Masapul nga min tidak kalagatan. Ala, maturog kan, anak ko. Tani, rabiin. Maturog kan. Uray anya ti aramidak anak ko. Talaga ajak makapanunot iti nasayaat. Jak ambo no sa dino ti pangalaak iti aramatan tayo para iti operasyon ti amam. Nanang, saan kumot amabalin abay-bayan anak kaindalatan di amam. Amang iturturod iti sakit abarikrik nana. No daytay nagnadnadan ti agas nga ipatpatumarko kenkwana. Talaga saan ang mabalin nanang? Isa masapol nga agaramid akiti pamuspusan. Joyce, anak ko. Ti amok iji pa kanan nanang. Padasag ti makisarita kan kwa na. Barang matulungan dak itang agkasapulan tayo. Kasanunod nakamatulungan, anak ko. Saan kayo ngaming nagpanunot iti kastananang? Basta kasaritak ti amok. Barang makautang akan kwa na. Lolo, kumusta kan? Kastoy, apog. Panagrik-nakit inutilakaon. Ha? Apay anak ko na ayo dayta, Lolo? Wanda, tadyak makatakdar. Tano ipilit ko, ay na, kumaro mo't ti sakit tinatukol ato lang kao. Lolo? No agnadnadan ti aga sa tumtumarag, nakaro sakit ti marik nakapaok. Ay, unayin ti kastaw. Di kagdanag, Lolo? Bantayan ka? Saan ka pumanaw dito ayan mo? John, apog. Saan ka panawan, Lolo? Asikaswan ka. Nagpakada ka kanumot iti amom iti pa ka ng Joyce. Isong awan ka ijay. Pasensya ka, Sandan. Di ako na i-text ka. Ada kami nasa asikaswag. Anya ta sa sikaswam? Pasensya kan. Ibagat tulangan kan ka into nagkita ta. Ha? Joyce, okay ka kadilaan? Anya ti mapaspasamak. Basta, ibagat tulatan kan ka nagkita ta. Alan Fernan, pasensya kan. Ngamputol kong tisaritaan ta. Bye. Mabit lang, Joy. Pinutad ng tisaritaan mi. Apay nga ta. Anya ti pakakumikuman ni Joyce.
Sa dinog arod tinapanamngay. Nukunam adi ka nakabulod iti amom ijay pakanan, anak ko. Inrekomendanak iti kabsat na. Isuti na si kasok itay. Ngam saan ko ang nakasarita ti kabsat ti amok. Kasta ka day. Ay na, ay, kasanungatan. Saan tayo ang mapukawan iti namnaman, nanang? Inton bigat, mapanak manan iti ayan ti kabsat ti amok. Nasingpat kan managtulong dayjay. Mamati ak matulungan na tayo. Ay, sapay la ko mga Rod Joyce. Kasimot nga minjay amam. Uwan nga rod. Uwan gayam, ayan ni Junjun, nanang. Ay na, aday di ayan ni Lolo na. Bambantayan na ni Lolo na. Kasta ka di. Day, ada tao. Si kanti mapanmang kita, anak ko. Talaga ginagarakan dito'y Joyce. Tamadanagan na ka. Anyat magpaspasama kaya? Kuha, Fernan. Adalas asikaswak. Iso apasensya ka na. Diyak namin amo amapan kay Di pakanan. Iso ajak na i-text kan kang awanak ijay. Kat kumusta ti ko na mga inasikasong ngay? Masapon nga agsubli ak ijay inton bigat. Saan ko pa'y ngamin ang nakasarita ti tao a ginagarak. Kasta ka di? Uwan, Fernan. Iso apasensyakan. Ang mga no sa anak pa'y asumrak ijay pakanan inton bigat. Nagpakada akon iti amok. Ala, no anyaman day tang asikaswam ako nam. Sapay la ko matamalpasan. Uwan gayam, Joyce. At ako maibagakin ka. Fernan. Sapay la ko matadinak paayin iti daytoy nga ibagak. Pinanunot ko na imbag daytoy. Anya amin dayta, Fernan. Joyce, kayat ko mga kalaysatan. Fernan? Pangasim. Umanugot ka mga kalaysatan. Kaya't kong agsimpatan. Oh, Joyce. Apa nagsinay ka? Di ka di maragsakan iti imbagak. Saan nga iti kasta, Fernan? Maragsakan, Iso na lang ta. Tanya. Apa di mo ituloy ti kayat mong ibaga? Fernan, masapul ang maopera ni tatang. Ha? Asa si kaswak ti panakisarita iti kabsat ti amok iti pakanan. Tabumulod akkan kuha na iti kwarta para iti operasyon ni tatang. Apay nga min, Joyce. Anya tinapasama ka ni Tata Ilyong. Naipakpak ti patong ni tatang. Impagarup mo ididamo no nablulaang. Kat maala iti ilot. Ngamsan mat gayam. Adagayam na tukul ato lang na kat masapul ang maopera. Kasta ka di. Juan Fernan, isa ang masapul ang makairemedyo ak itidakkel agatan tapno maopera ni tatang. Isa ang mapanak manin ijayan ti kabsat ti amok inton bigat. Joyce, kayat ko ti tumulong. Fernan? Baya masakta agaramit iti pamuspusan. Isasaan ka na mapanitayan ti kabsat ti amom. Tulungan ka, Joyce. Lola Miling, may mayat gayam na nakaturog ni Lola Ilyong. Apay apok. Nakaturog aya. Wan Lola, isasaan tayo ang mga agas-asog. Ala, baybay ang amaturog ni Lulom. Tanay, kanayon ang mapuyat. Gapo iti sakit ang marikrik na ana. Kaano nga nga ipaoperayon ni Lola Ilyong, Lola? Kwa apok. Diyak payam mo. Agsapsapol pa'y ninanang mo iti kwarta. Lola? Iti kanito ang makasapol ang ninanang mo iti gastusan iti operasyon. Ipaopera tayo adagos ni Lulom nga Ilyong. Wan Lola? Takaasim at ni Lolo?
Wan nga rod apok. Ngamawan pa'y ngamin kwarta tayo. Anyat basapol mo, Fernan. Hapay ngay may ka dito'y balay. Auntie Hilda, sika talaga ti kagarak. Naimbag ta naabutan ka pa'y diti balayo. Mapay aya, anya ti masapol mo. Ibaga mo tane, agdardarasak. Auntie, umanugot ako na maila ko titawid ko adaga. Ha? Wan, auntie. Umanugot ako na mangila ko iti pasit ti daga tawid ko. Isungan. Daytan, ti bagbagak. No idi pa'y lako mga imanugot ka, nalpas ko man. Auntie Hilda, Nagadupay lang amin nga artem si Ka-Fernan. Mabit lang talag ti papeles ang masapul a pirmaam. Orayan nak dito yan. Oh, apay amot-mot talaga matlatang day ta papeles kay Gamo, Fernan. Pirmaamon atap no malpasan. kuwang amin, auntie. Saan mo taday titigatad adamo nga imbagayo kanya ka presyo titawid mi, saan aya? Ay na, Fernan, gapo iti panangitan-tantan mo amang ilako iti tawid mo. Bimabanti presyo na. Anya? Ni, apay nga kasta, Auntie Hilda. Lugi akmot unay No, dahil nakalanad dito ang presyo. Ay na, nagado nga ibagbagam si Ka-Fernan. Pirmaamkit din day ta papeles tapno malpasan. Auntie Hilda. Mabalin ka da panunutog pa'y no umanugutak iti nakalanad dito ang presyo. Anya? Apay manan anaskan nga agpanunod ka. Dakkel namin unay tinaykis sa iti sigod a presyong enjayo kanyak, auntie. Panag ko na katlogi ak. Kano kastamot lang nga presyo tinaijaya kadag iti kakabsat ko. Agpapada kamin alugi. Anya nga ay anak ko. Inawagan na kakadin ni Fernan. Saan pa'y nga rod, nanang? Ay, kasta ka di. Ay, masyanak ngaminin ka ni tatang mo, anak ko. No dumikar ti ut-ut amarikrik na na. Kasla siyak ti marigrigatan. Nanang? Sapay la ko mga road ta makairemedyo ni Fernan. Iti kasta, maipaoperata yun ni tatang mo. Di kay agdanag, nanang. Makairemedyo man wano sa ni Fernan. Siguraduak ang maopera ni tatang. Pasensya kan, Joyce. Awan pa'y na iremedyo ka kwarta. Maawatan ka, Fernan. Di ka agdanag. Joyce? Sana balit agdiskitarak manan inton bigat. Masapul at talagan ang maoperaan ni tatang. Tano dumikar ti ut-ut ang marikrik na na. Talaga anak karo ti panagasog na. Di kagdanag, Joyce. Makairemedyo ak. Ikarikan ka. Ipaay ko ti gatad ang masapol mo para iti amam. Fernan, aprasyarak unay ti aramidam. Ngam siyak ti anak ni tatang. Iso ang Ang asim, Joyce. Siyaklatan ta agiremedyo. Ikarikan ka. Makaaramid ak iti pamuspusan. Basta patgam ko maday ito agid daw ko. Ay na. Ay. Inyong lakay. Naut-ut ka din at tanga uray nagtumarkan iti agas. Bakit? Napalalot ang mariknik na ka. Di nan sandang-danggan ti
agas at tumtumar. Anya, Ay, nanay ko. Anay, ay, unayin, ay na, Ilyong. Anya, ti kayat mo. Pang-aasim, Miling. Saan mapigsan tagsaw? Diyak kaya tamangag na ka ni Joyce nga anak ta. Diyak kayat nga tanag. Di mo pigsan tagsaw, Miling. Oray jak maawatan unay ti pagsasaritaan da tatang kananang. Amuklatan at may papaniti ka sa saad ni tatang ti pagtungtungtungan da. Nakakaasimot ni tatang. Makalawasan ang mga ibibtur iti ut-ut ka marikrik nana. Gapo iti pan nakaipakpak ti patong na. Masapon nga agtignaya ko na. Saan ang mabalin nga agmutalang aklatan? Puno nagkariak ka ni Fernan nga urayak ti may remedyo na. Ngam saan ang mabalin nga awan ti aramidat para iti amak. Maasyanak ka ni tatang. Iso masapul nga agtignayak. Kumusta ni tatang, nanang? Shh! Di mo pigsaan ti agsaw. Tanulabsan ti agsarita. Katurturong na laeng. Anya, dayta ti agpaiso anak ko. Ay na, masya na kiti ama-ama. Agpatpat nagngagas-asong ka po iti ut-ut ang marikrik nana. Amok dayta, nana. Anya, mangmangag ko dita si Ledmi ka ni Junjun ti panag-asong ni tatang. Ngam sana bali, agtignayak. Sana mabalin nga guru-urayak latan dito eh. Anak ko, da kayon ti makamo ka ni Junjun nanang. Tamasapa ak arumuara. Nay, papanamngay anak ko. Kunambot ang nagpakada ka iti pakanan na pagpapaayam. Masapol nga agtignayak nanang. Diyak mapalin abaybay ang latan ti kasjay akasasaan ni tatang. Masapol nga agtignayak. Ay na, Miling, ay na, ay talaga dyan kung may turan. Ay na, kayat ko pa yung timatay ng tagip tuloy ni kastoy asakit. Anay ko. Ay, unay kamot ka na, ay Leo. Saan ka kumabot nga agsao iti kasta? Saan anasaya at ti kasta nga ibang pagam? Ay na, pasensya kan bakit. Ngapoy ti marikrik ng kasakit. Talaga kayat ko pa yung timatay. Ay, naku, Diyos ka, tao. Anay ko, Ay, pakawan ng ako na ito'y atao. Tanina mo, tilablabidan na. ay, anay ko, ay, Mabalin ka di ilyong. Sana tila isawsawang mo. Ang mga lumangag na ka di apong. ay, napasensya kan, Miling. Pasensya ka lang kuman. Ala, saan na naday tati pagsaritaan ta? Mabitlaan ta. Mabitlaan. Sumbatak ti awag ni Joyce nga anak ta. Tandaan tim Oray ijayak kumalatan balay, nanang. Kabalak mo tagbati dyan agmay sa. Saan ang mabalin anak ko? Saan da ka ang mabalin apanawan nga agmay sa ijibalay? Saan abale? Taapaman ang maisimpami ni Lolo medyo ospital. Agawidak, wano ni nanang, tapno adda kadum ijibalay. Nanang, agimbag to ka din ni Lolo na maopera? Barbarang anak ko. Naimbaglakit din ta nakairemedyo ak iti kwarta. Maipaoperata yun ni Lolo. Auntie Hilda,
Idi kalman lang ang nagsarita ta. Ita, bimaba man ti presyo tinatawid ko adaga no bilang ilako ko. Ay na Fernan, nagaduntumot ngamin nga amom. Kan may sa, talaga kasta negosyo nga ron daytoy. Una yun, auntie. Sa anak mata sa balik kada kayo. Kanakandak. Sa andak kumamutan nga ramidin na pagnegosyoan nyo. Fernan, no jak aramidan ti kastoy, siyak mat ti malugi. Iso nga agdesisyon kakit din, no ilako matalagan ti tawid mo adagawan no saan. Auntie, Ado pa'y tinaskan nga si Kaswak Fernan. Iso ano saan ka desidido mang ilako ititawid mo adaga. Nasaysayat lang no pumanaw kan. Tamataktak ako na yan. Oh, anya ngay Fernan. Agsao ka na. Umanugot ka itiday ta presyo. Ilakom titawid mo adaga. Wano saan? Auntie Hilda. Makisarita ako makan ka. Ano mabalin? Nayunam ti presyo ti gatangam atawid ko. Kasapulak namin ti kwarta. Saan asyak ti gumatang, Fernan? No siyak la kumati gumatang, di patgak ti kayat mo. Ngam saan mo ta siyak? Amo kasi kamot lang ti manggatang Auntie Hilda. Ibagbagam lang nga saan asika. Ngam si kamot Nagadulakit din na nga ibagbagam, Fernan. Ibagamo no saan ka desidido ang mangilako ititawid mo ta pumanaw kan ditoy. Taktakan nakmatlaw na yun. Anya, agsao ka na. Ilakom titawid mo, wano saan? Once there was a love. Nanang, naurnusan ti amin. Naka-schedule ti panak-opera ni Tatang. Joyce, anak ko, agyaman akan ka. Amo ka narigat ti inaramid mo. Tay karumi ti mabayag a panawon ti inutang mo a kwarta. San abalan, Nanang? Ti importante, maoperan ni Tatang. Joyce, anak ko, tangay na admitan dito ospital di Tatang mo. Agawid kan, tasuko na matlaang ni Junjun iti ayat ti kasinsin mo. Sigurado kayo, ada kayo ti agbantay ka ni Tatang dito ospital? Wan, anak ko, siyak ti asawa ni Tatang mo. Iso asyak ti agbantay. Ni Junjun nga anak mo ti bantay am ijay balay. Sige nga rod, Nanang. Ngam no anyaman ti mapasamak. Awagan da kadagos. Wan, anak ko, di kagdanag. Talaga akasta ti aramidag. Alang arudan, Nanang. Da kayon ti makaamo ka ni Tatang dito ospital. Sa nabalet at damot dito dagiti kasapulan nyo. Basta awagan dak no adda parikot. Miling. Apay Ilyong, nasakit ka dilakta. Awan ti marik nakasakit, Miling. Nabilag ti agas ngayon patumarda kanyak dito'y ospital. Awan Apolos ti marik nakasakit. Anyang aron ti masapol mo, Ilyong. Pampanunutek lang ni Joyce nga anak ta. Nangalaan na ngay iti kwarta pagpa-opera. Ilyong, saan mo na panunuton day taabanag? Tinapatag ita, na-schedule ti panaka-operam. Ay, anyan day taoy. Imbis ko makatulong ak iti anak ta. Saan ta nagbalinak pa yun abagan na? Anya kalakit din aya. Saan mo na panunuton day taabanag kunak lang arudan? Basta ginanak ka na imbag, taintun bigat, maoperaan kan. Pasensya ka, Joyce, ha?
Sa anak pa anak kay remedyo iti kwarta. Ngamdig ang danag. Taramidog ti amin. Fernan, saan ka nga agdanag? Adan iti ospital ni tatang. Naka-schedule ang ti pa naka-operana. Ha? Ni, nangalam nga iti kwarta, Joyce. Inyutang kundi sweldok iti naunday a panawan. Tapno maasikaso ni tatang ko. Anya? Anya ka mutin, Joyce? Imbagak mutin ka tulungan ka. Saan ka di? Uwan Fernan. Kat pagyamanak launay dayta. Ngamjak maibturan ang makit-kita. Pangalam nga iti pagbayad mo, Joyce. Imbagak mat. Inyutang ko ti sweldok. Kaya't asawan dayta. Itrabahwak tinautang ko. Anya ka mutin? Di ka lakot nga kaurayan, Joyce. Imbagak mat nga agiremedyo ak. Ngam di naklakot na orayan. Lud ka manan ija ayan daan tim Mapanak namin ija ospital. Tamwak na anyan ti kasasaad ni Lolom. Kaya't ko kumamat ang makita ni Lolo. Nanang, Pasensya kan anak ko. Saan ka mabaling nga isurot? Agdiretso ak namin iti ayan ti trabaho. Apaman nga agapo ak ija ospital. Masapon nga agtrabaho ak. nanang, Sa nabale Junjun. No adan tuwaya, isurot ka ija ospital. Ngam saan pa'y nga ita. o sige nanang, awan ang nyaman na. Agsingsingpot ka ija ayan daan tim ha? Saan ko maanatangkan ti ulom? Di nakpagdanagan nanang. Kanayin mo't abilinan nak. Uray dalola kan lolo. Iso na sing petak. Agyaman naktaman nakaawat ka, nga uray ubing kapay anak ko. Agyaman nak unay. Beleng, apay ngay akas lamadanag anak mutal. Anya, ay unay kamutan ilyong. Ag-relax ka Ang mga nungumato ti presyon mo, no kastang agdandanag ka. Sanda ka nga opiraan, no nangato ti presyon mo. Beleng, Saan ka nga agdanag? Agkararag kakit di tapno agbalinan a baligi ti operasyon mo. kinapuno na Beleng. Idi rabi ipay ngagkarkararagak. Ilyong, nairemedyon di anak ta ti gastusan iti operasyon mo. Iso at tulungam ti bagim. Iti kasta, malpasan ti operasyon kat agimbagan. Ay, Beleng. Apaman ama opera ka, agsublinton iti normal ti amin. Maaramid bunton dagiti sigud ngar aramidam. Iso apatib karam ti pakinakam mo ilyong. Agimbagkan, apaman ama opera ka. Nay, Fernan kaanakan. Nagsapa matan anaereng ka. Naimbag ta nakita ka, Auntie Hilda. Naimbag langit din. Nay, apay Fernan. Anyat masapul mo kanyak. Ante, ila ko kung titawid ko. Anya? Wen, Auntie Hilda. Nakapanolot ako. Ila ko kung titawid ko. Ay na Fernan, agsarita tanto inton saan ka na Bartek. Ado tinaskan nga si kaswa kita. Iso saan ka pa'y amasango. Auntie Hilda, pangasim. Ito ti kayat ko apa nagsarita ta. Ngam nakainom ka nga, Rod. Saan ta makapagsarita itinasayaat? Nukas tabat na nakainom ka. Iso nga agsarita tanto inton saan ka na Bartek. Saan, Auntie? Saan? Ang sarita taitan. Ne.
Nagagawad uling dayjay, oh. Oh, ay banta, tayo suti, ang witness iti pa nagsarita ta. Ha? Sigurado ka di ka nagita nga ibagbagam, Fernan? Well, Auntie Hilda, sigurado isa di kagdanag. Kagawad! Na, Kagawad! inayaban na nga agpayson ni Kagawad uling. Auntie Hilda, ang tulungan dito ayan ta ni Kagawad uling. Iso ti ang witness iti panagsarita ta. Ta talaga nga ilako kun ka, titawid ko. Madaman ti operasyon ni tatang mo, anak ko. Sapay la kumatagbaligi ti operasyon nanang. Tapno agimbag ni tatang. Daita ti karkararag ko, anak ko. Tapno saan mo't amasayang ti amin arigat tayo. Nangrunakan ka, Joyce. Dakkel ti sakripisyo, tapno maoperaan laeng ti amam. Nanang, saan niyo panunutan dayta? Awan anyaman na kanyak tinaramid ko. Mabayag mo't nga ikarom ti amin, anak ko. Dakkel agatan, tinautang mo. Inaramid ko lang ti obligasyon ko kas anak, nanang. Nagado ti bidot ko kas anak yo. Ngam sandak apulos a kinundenar. Kanayon nga da kayo kanitatang itisibay ko. Kat da kayo tinangtad kanyak itikiran. Nang runay din agpasngayak abalasa. Joyce, anak ko. Amin nga day ti aglawlaw ko. Kinundenardak idinagsikugak. Ngamda kayo kanitatang. Saan da ka binaybayan? Pinatibkardak. Isorumbang lang aramidak mo ti amin para kada kayo anaganak ko. Joyce, anak ko. Agiaman na kitikas tagalad mo. Ipampandakil ka, anak ko. Ipatpatagda ka, kanditatang mo. Da kayo iti apu ko bean ni Junjun. Tandaan, namday ta. Nanang ti umawawag. Hello, Nanang? Joyce, anak ko. Nakasarita kunti doktor ang opera kan ni tatang mo. Kumusta, Nanang? Kumusta ni tatang? Kumusta ti operasyon na? Nalpasan ti operasyon, anak ko. Baligi ti operasyon. Kasta ka di, Nanang? Wan, anak ko. Andan iti recovery room ni tatang mo. Apaman nga ang subli ti puot na. Isublidan iti ward. Nasayaat no kasta, Nanang. Agyaman tayo iti Diyos. Tabaligi ti operasyon. Wan, anak ko. Kasi ka ti rumbang nga pagyamanan mi ka ni tatang mo. Sika, ti at-anda nagsakripisyo para iti na ito'y. Saan, Nanang? Saan asyak ti rumbang apagyamanan nyo? Ti Diyos ti rumbang apagyamanan tayo. Ti Diyos, Nanang. Auntie Hilda, naimbagtadakan di ti balayo. Oh, apay Fernan. Anyan ti basapol mo. Auntie Hilda, apay nga naglakamot unay ti pananggatang mo. Ne. Aguray ka man si ka Fernan. Di mo ko naan analipata mo tinapasamag. Auntie, Itay bigat lang ang nagpinirmata iti kasuratan. No anya ti imbagap, iso tinakalanad iti kasuratan ang nagpinirmaan ta. amo ka nagpinirmata, auntie. Ngam ti balor di tawid ko ngayon lakok kan ka. Saan sa mo ta husto? Anya saan? Hoy, Fernan, si sasango ni Kagawad uling idinagtulag kan nagpinirmata iti kasuratan.
Noan niya ti kayat mo, iso ti aday ti katulagan. Saksi ni Kagawad uling. Iso nga rod ang nakapirmamot ni Kagawad iti kasuratan. Auntie, Iso ang mabalin ka di Fernan. Di nakman sungat-sungatan. Tama nga no si kati madaksan iti kastangar aramidam. Miling, bakit? Mawawag. Ay nailyong, saan ka pa'y amamalin apainuman iti danom? Isu nga ano sampay laeng, tadanggap iti na masaak ka apas ti bibig mo. Kasta pa'y laeng ti mabalin ko nga ipaaykan ka. Anya, apay nga, Miling. Kasta ti bilin ti Dr. Ilyong, masapul nga agtungpal ta iti bilin ti doktor mo. Miling, naktangan ako na nakadata. Tulungan nakman tagbalik da. Ay na, saan ang mabalin Ilyong? Masapul nga agdata ka laeng, kasta ti bilin ti doktor. Anya, agam naktangan ako na nakadata laeng bakit. Ay, napangaasim ko matagalos ka. Saan ko maanatanggan ti ulom? Basit lang nga anos. Apaman nga ibaga ti doktor mo ang mabalinan. Mabalinan, Juan. Ay, naimatay. Basit lang nga anos ang lakay. Ano samla ko man. Pangaasim, Fernan. No sidiran nakmanan ka po iti panagutang ko iti kwarta para iti amak. Saan ko man? Joyce, Pasensya ka no dya ko nauray ti ingkarim asika ti agiremedyo iti kwarta para iti operasyon itatang. Kasi iti nakunakon. Dya kon maibturan a makita ti amak a marigrigatan. Iso ang nagtignaya kon. di mo maibtura na makita ti amam nga agib-ibtor iti sakit. Puno talagang awan ti panagtalik mo kanya. Ha? Tamom siguro, kat sana ka makairemedyo iti kwarta niya, Joyce. Fernan, pangaasim ko ma. Saan aday iti umno agundaway? Kabalak tagiremedyo iti kwarta, Joyce. At day ta, oh. At day ta ti kwarta, Joyce. At day ta iti sangom. Day ta ti pamanagnag akabalak tagiremedyo iti kwarta. Fernan, diyak mo ti baga, di mo ka ba? Tikit na ibagam. Talagang awan ti panagtalik mo kanyak. Isa di mo na oray ti inremedyo ka kwarta. Fernan, pangaasim ko ma. Saan ka kumamot nga agsao iti kasta? Saan ka nagpalawag pa, Joyce? Talaga kit di nga awan ti panagtalik mo kanyak. Day tatagpaiso. Awan ti panagtalik mo kanyak. Ay na, agyaman ak ta nakabalikid ak matlaangan, Miling.Ag-asam ngay dayjay, manong nga oras ang nakadatak, bakit? Pasensya kan Ilyong. Talaga kanong amin akas jay. Takalkalpas mo kat nga rod na opera. Ay, Anyat mariknam nga Ilyong. kaslag pipikil pa ilaag ng gitisakak. Nang rona iti pasat na opera. Sigurado nga epekto pa ang ti anesthesia dahi talakay. Mahunay kat nga minan tinapasamak kanyak. Ay, Oh, apay ang nagsanaay kay tinaunag Ilyong. Diyak namin malikli ka na panunutan ni Joyce nga anak ta. Talaga nga inaramid na ti amin tapno maoperaak. Bakit? Wan lakay. Kat day ti makagapo. No apay nga ipampanakil ko ti anak ta. Ngamin, nakasaga na ang mga ramid iti amin.
para kadata anaganak na. Kasla nang nagkutitimok na Uncle Fernan ni Dirabi, nanang. Ha? Di mo't nasapa ka naturog idirabi anak ko. Wan nanang, nung kasla na alingag ko titimok na Uncle Fernan. Sika talaga. Maalakit din anak ko. Darasam nga isimpati na giddaam, tagar mo sartan. Kalpasan na, mapantang ayan ni Lolo, nanang. Wan anak ko, kasi tingkarikan ka, itugot ka iti sa sarungkar ko iti ospital. Makitak matlangan ni Lolo, uray ni Lola. Si kakit dimet, kasla nabayagan adi mo ida nakita Idinto tayo dila na minsan nga aldaw asan mo ida nakita. Ipatpatag ko nga minda Lolo kan Lola, nanang. Iso nga uray may salangal daw, mailiwak kadakwada. Alangarudan anak, agtignay kan, tapno makapantan iji ospital. Inaramid dayta ni Fernan, anak ko. Wananang, tsak pulos na kasao. Gapoy tikas di nga imbaga na kanya kidirabi. Ay, oo na yan. Kasla jakpat siya na maramid na tikas jay. Uray siyak nanang. Talagaan na ladingita na kidirabi. Ngamjak kaya't amanayunan pa'y tianyaman a pagdaldalanan tayon. Joyce, anak ko. God, ayan ti kwarta nga imbati na kan kay balay ako naam. Indagas ko iti balay na, sakbay nga imay kami dito'y ka ni Junjun, nanang. Nakapagsarita kayo mo't lang a road. Saan, nanang? Basta indagas ko lang ti kwarta iti balay na. Kalpasan na, naglayon kami dito'y ka ni Junjun. Lolo, itatanakawit kan. Siyak timang banday kan ka Amin ngay bagak, masapol atong palem. Anyan apaw. Naingingat sapay nga muwardin ti pagbaludan ti panang bantay mo kanyag. Kasta tibilin da nanang, ken Lola miling kanyak, Lolo. Bantayan ka kano. Agyamanakkan ka apaw ka. Ay na, talaga nakasingsingpet ka. Ipatpatid ka unay, apok. Patpat ng kamat, Lolo. Isabantayan ka. Aywanan ka pa'y Agyamanak manin, apok. Agyamanak unay kan ka. Aywan, nilulam amilaing, ayan na. Napan nakitsenda, Lolo. Isasyak lang ti kadwa mita diti balay. Tanapan mo't nagtrabaho ni nanang. Ay, kasta ka day. Un, Lolo. Apay, Lolo, at ka din masapul mo. Awan matkit di apaw. Kayat ko ti mapandita balkaon. Tapno mainitan akmalt. O sige, Lolo, tulungan ka mapandita balkon. O may kan, Lolo, siyak ti makamukan ka. Iso ka di akayat mo apanayunan tinaibayad iti tawid mo. Tatagi kurangan di kayan ayat mo ti kwarta nga ititad mo. Saan nga iti kasta, Auntie Hilda? Ngam napanunot ko nga minasan nga umdas. Fernan, nalpasa na nagpinirmata iti kasuratan. Dagiti kakabsat mo, awanan ti parikot kadakwada. Naaladan ti bingay da. Si kalaang ti agrek-reklamo. Auntie Hilda, agpakpakasyakan ka. No di mo manayunan ti gatad nga bayad mo kanyak. Mabalin ka din nga isublik lang ti kwarta. Ay na Fernan, talaga aneng-neng ka. Nagrigat ka ang makaawat. Daytan ti bunga ti di mo panagadan idi. Auntie Hilda. Ibagakmanan kan ka. Saanan ang maisubli tinalpasan.
Nagpinirmatan, kad naila ko munti pa sa tidaga atawid mo. Ita, ipilit mo nga ibabawi ti amin. Idarum ka. Anya? Auntie Hilda? Hoy, Fernan, no dagi kurangan ti kayan ayat mo ti kwarta naglakwam iti tawid mo. Awanan ti bibiyang ko dita. Iso aday tuyan ti maudi areng-rengen nak may papan iti dayta. Ta iti sumaruno. Talaga nga idarum kan, Fernan. Joyce, anak ko. Saan ka kumamasair iti saludsudakan ka, Anya dayta, tatang? Sipod na kaawid ak dito'y balay, manipod ija ospital. Tsak pa'y napuutan na si Marungkar ni Ferdinand. Tatang? Apay, anak ko. Adda ka di parikot yu adwa. Mabaling ka di, tatang. Saan yun napanunutan dayta? Tiket di pa nagpaimbagyo ti asikasuin nyo. Ay, anak ko. Talagang nagpaimbagak. Tapno masikasok mo't lang ti talon anabaybayak. Iti kasta, matulungan kang agbayad iti nautang mo. Tatang, Naibagan kanyak ni nanang mo nung nagtaudan ti kwarta na aramat iti operasyon ko, anak ko. Kaya't ko ti agiaman kan ka, Joyce. Dakkel a sakripisyo ti inaramid mo, anak ko. tatang, awan anyaman na dayjay. Uray asino nga anak, siguradong aramidon na tikas iti inaramid ko. Saan nga amin, anak ko? Anda dagiti anak akabailan da baybay, anda dagiti naganak kadakwada. Angam ka, naiduma ka kadakwada. Kanay tati makagapaw no apay nga ipatpatag kani pampanakil da ka kaninanang mo, Joyce. Patpat ganda ka, anak ko. Kaya't mo asawan apok. Saanan gagpakpakita kada kayo ni Fernan? Saanin, Lola? Sana kas idi amin alam nga da dito'y balay. Kanayon nga gay ayam kami idi. Namita, saanin? Ay, Ni nanang, kanayon analiday, Lola. apok. Ikagumaamlaangan nga andingayan ni nanang mo, Kasta ti aramidak, Lola. Nga magliday laktamat. Apay nga ta, Lola. Amom, Junjun apok. Ubing ka pa'y. At dadagiti ba, nagasaan mo pa'y amaawatan ita? Lola? Iso akasaya ata, no saan mo nasaludsudan, no apay akas day ni nanang mo. Basta agsingsingpot ka, Junjun. Kan aywanam ni Lolom, ha? Un, Lola? Saan ka madanagan? Tong palag amin nabilin nyo kanya. Naimagman ta makapagnakaman gaya man ilyong. Nay, una yun ti kasta pa nagsasaom, Hilda. Iti tinur ti saritam, kaslakit din nasakit tinakam mo nakapagnaakmanan. Awan ti kasta nga imbagak. Sikat tinangisawang iti dayta. Anyaya ti basol mikan ka, Hilda. Apay kasta ti tratom ka na kamay. Di ka man agin didiam mo si Kailyong. Amok tumatla ang nagpada kayo iti anak mo nga oportunista. Anya? Nay, anya ka din day ta nga ibagbagam. Ay Nailyong, di ka nagin didiam mo kunak lang arudan. Kundi sobre iti kwarta di anak mo, ngab di kinapudno na, tagikurangan na tinaglakwan ni Fernan iti tawid na. Anya? Nay, anya ka din day ta nga ibagbagam. Agin-agin kamot si Kailyong. Agaam mo tayon.
Iso asaan kayo ang makailimod kanyak? Lola, anya ti pagsarsaritaan da lolo ken nanang? Junjun apok, bayam laang idakag sarita. Dito'y kalaang ayan ko. Saan ka mapanijay? Saan mo idang asitgan? Lola, Napatag ti pagsarsaritaan da. Kat saan arumbang amakiraman ka? may papanidaan niya ti pagsarsaritaan da, Lola. Ay, jak mo tambo apok. Basta dito'y kalaang. Baybay amdananang ken lolong nga agsarita. Isumot lagayam adya kung nakita ni Fernan. Manipod rimwarak eja ospital. Kastamot gayam tinapasamak, Joyce. Namawan ti amo kabasol ko, tatang. Saan ko siguro abasol? No nagiremedyo aktap no maopera kayon. Ay, Saan ko siguro abasol? No di ako nauray ti ko na kwarta nga remedyo na. anak ko. Anak daktatang. Adda obligasyon ko kada kayo. Iso nga inaramid ko ti kasjay. Kat no sana maawatan ni Fernanda ita. Awanan ti maramidak. Ay, panagkunak anak ko. Saan anapod no ti panagayat ken ka ni Fernan? Tatang, Tano napod no ken ka ni Fernan? No talaga ngay ayatan na ka. Maawatan na kumati amin. Nagrunak at kas itinakunakaon. Narabaw ti kas jay arasun na. tatang. Isumot lagayam makas jay ti sao ti ikit na ni Hilda. Isumot lagayam. Sana po no ti bagbagada at tinagikuram ko ti kwarta ni Fernan, tatang. Saan apod no day jeng agwarwara sa damag? Mamati kayo kumakanyak. Awan ti rumbang nga pagdanagam, Joyce. Mamati akken ka anak ko. Iso nga awan ti rumbang nga pagdanagam. Joyce, agyaman at tayo manugot ka na kisinarak kanyak. No mabalin la kuma. Jakon kaya ti makisinarakan ka. Kalpasan ti panagwaras ti palso adamag. May papan iti kwarta naglakwam iti tawid mo adaga, Fernan. Joyce, Kinapudno na, kaya't kasungatan gapo kadag iti palso adamag. Ngam linaplapdak ti baging. Gapo tadyak kaya't amanayunan pa iti pagdaldalanan ti pamilyak. Joyce, sana siyak tinagiwaras iti kas ti adamag. Patyan na kuma. No saan asika? Asino nga ron? Nagbidot lang ni ikit ko ay Hilda iti nagawatan, Joyce. Sabali tinang ipapanan na, idiin lakok titawid ko. Patyan na kuma. Pang-asim. Nupod no man dayta. Apay adi mo inlawlawag ti amin. Rumbang ko maalinapdam ni Nana Hilda iti bidot nga inaramid na. Joyce, Amutang agpadpada no anya ti agpaiso, Fernan. Makapasakit iti nakam adi ka man lang nagaramid iti pamuspusan. Tapno sa anak ko mamuta nagbalin arupat kwarta. Idida mo pa'y lang anariknak ang nagsakit tinakam mo. Gaputa siyak tinagipamuspusan iti kwarta para iti operasyon ti amak. Inlawlawag kun ken ka. Nga adda obligasyon ko ken kuana. Iso adya akong nauray ti kwarta nga inremedyom. Ngam sabali ti naramid mo. Imbes ko maamaawatan na. Imparik naman nagsakit tinakam mo kanyak, Fernan. Joyce, pagbabawyak na dyan inaramid ko. Saan gaya marumbang dayjay? Pakawanan na kuma, pang-asim. No pamakawan ti kayat mo. Mapakawan ka, Fernan. Apay kat dinasahan.
isuna laang talading itak nga ibagakan ka. Agdua-dua akon itiriknak. Anya, ngam Joyce, pang-asim ko ma, ikan na kiti may ikadua akong daway. Lading itak, Fernan. Talagang agdua-dua akon. Ngamin, no di mo maawatan ti obligasyon ko iti pamilyak, iti anak ko. Amang ano saan tong agbalig iti buklan ta pamilya. Siyakla ang tinamnamaan ti pamilyak. Masapul nga ipang pangrunak ida. Adda obligasyon ko kadakwada. Kat maawatam kumamot dayta. Once there was a love deep Ditan gagayem tinaggibusan ti pakasaritaan ni Ayat a napauluan. Obligasyon. Tampok dito'y programa tayo. Once there was a love. but that was long ago.